Hafnaboltinn fyrir Edith nær ekki almennilega til hans Boltinn rekur út á Sif Sif fljóta hugsa að snögga koma boltinn inn á teik dauða færi út í slána og þessi svo inni og það Áslaug Dóra sem að að skora og koma selfisingum hér yfir strax á fjórðu mínútu frábær byrjun hérna hjá Selfoss liðinu Ég kemur hotspinnan Edith fer upp í þetta, nær ekki alveg til boltan Sif, snögga komin aftur inn á teik Barbara á svo þetta sláar skot og aftur Barbara í boltanum sem dettu fyrir Áslaug Dóru og hún skil Selfisingar búnar að skila sig niður og losna hér úr Kristín Ernu seti boltan fyrir í fyrsta boltin á Olgu, Olga með skotið og hún jafna leikinn Olga Sjarkóa hún þarf ekki marga sjansa gríðalega hættuleg fyrir framan marka anstæðingsins Olga Sjarkóa og að skora fimmta marki sitt sátt saknaði í síðasta leik þegar hún tók út leikbann en mætt til leik sér í dag og búin að jafna þennan leik með frábæri skoti Það gert hjá Þóru undir pressu og hér Olga Einn á auðum sjó komin í gegn, hvað gerir Olga Sjarkóa? Þetta stöngin og hann yfir marklínuna. Þetta mark og Olga Sjarkóa að koma eyjakonum yfir hér á 87. Mínútu. Líklega að fella selfisinga endanlega. Frábær afgreiðsla hjá Lettnesku landsliðskonunni. Sjáum það að Gunni Geistóttir með ennina stóðsendinguna boltinn fleytist áfram af selfisingi inn fyrir á Olgu sem setur boltan í stöng.